asó buli acá gorómor. Hás gorí beci cúkuriya. Añárar murubbi sáb ókkole hár thaimot discussion gorí aiyér, añárar mastor bái ende translate gorí di aiyér. Te ei Bormar bútore de asé aijja beci military mair háiye. Hon zagat honnot honnot mair háiye, yián hoitó sailé ziyán niki ekkán, yián tuli diyum. Bái uggwá de asé añárar sual gorí aiccé. Te ei aijja Bormar military hoós loiyóre, hátiyar wagaira loiyóre zin gíri dóijje, hín de asé Kachin bagi ókkole. Bormar military gáñthi uggwá de asé, Kachin KIA loiyóre, KIA hátiyar dóijje bagi loiyóre PDF force hoódde hítara diníwaiye git diyóre de asé, issá sum mariyóre, Bormar military re de asé mari félaiyóre, gáñthi uggwá de asé tará loi félaiyé, loi baade yíanot mazé tará kúci goródde eriya. Toi yián zaga hoddúrot héen hoitó sailé, Kachin Rene Putao Miyune hoódde, Putao cóoror elaka. Sempi Yeng Céruwa hoódde fara yíanor hañsé hañccá. Cénge Thongong hoódde far híbar elakat mazé Bormar uggwá military ye gáñthi mari tákkil. Te gáñthi ibáre de asé, zibá niki Kachinor hátiyar dóijja bagi KIA asé, híba loiyóre, PDF loiyóre, sairó gultu cúndor gorí gíri, hána foijjonto de asé tará loi zai no fare de héndilla obostar uore. Ar gáñthi híanottú, military gáñthittu dhoóñr dhoóñr ostoro ókkol de asé loi zai stop ere. Toi híanottú yó mare, oinno zagattú yó mare, military ration de asé, becbák híanottú de asé sái felaiyó de. Héndilla ekkán gáñthire itará diní party ye dóriyóre, baade de asé issá sum mariyóre, tokoribon gáñthir bútottu de asé kessú dáigi faijjé de óibo. Yíanot mazé de asé dui zon mora, fañs zon de asé lula sira, tarár átottú aiyé, arekkán hóbor uçí aiyé de fañs zon maijjé. Héndilla aijja zibá niki Kayab Renir mazé fight soillé, aijja tin sair dinor eçe lagatar maramari ódde, Mubei cóoror elakat mazé eriya. Eçe yó tokoribon 40 zon foijjonto Bormar military mari félaiyé. Aijja Bormar kuñir military ín de asé beci cúndoijja Bormar bútore mara háiye. Ínoré de asé incálla tofsilor sáte koumor muúntu diya zaibo, koumottú ekká jazba aiyé fán. Ziín niki Bormar zalem military ókkol asé, híinoré kuñir mare fán, fura Bormar mazé de asé duñrai duñrai maredde, yían eriya. Toi endilla military mora kessú hóbor koumoré buzái didde yíanot mazé, ar kessú de asé hás gorí Rengomor bútore uggwá tabbe bóle, ar uggwá tabbe de hoói faro tuáñra, óre Amerikat zaiyóre hoto dhoilla bazi goilló, hodún koumoré confuse goilló. Toi hítar fúañijja bóle Rengomot táke, tabbe uggwáttu bordac no aiyér, hás gorí de asé añára Bormar military mora gontire nizor koumoré fúnaiyóre, Bormar military hodin kuñir de yían sobut gorí didde yíanolla, koumor hósela baraibálla añára de asé hár thaimot ze translate tún goríyoré nizor Rohingya koumoré fúnair, iínot mazé de asé attack gorí aiccé, Rengomottú uggwá tabbe, ehón nam no loiyum, Rohingyar group átor mazé góli táke, military maijjé héen hoilé tattú bordac no aiyé bóle añára hóborot hoilé. Íte hoitó saádde attack gorí aiyé de hondilla héen hoilé Rohingya báiyain hoóde iín eçé héndilla military no morer iín añára hoói fari. Baade de asé iín Facebookor hóbor. Ó bái, toré hoitó saidde iín Facebookor hóbor no. BBC, RFA, Free Asia, ze tarikot mazé de asé iín duniyar channel kúille tui húdda foida no óiyos, subhanallah. Baade zaiyóre VOA, Voice of America, beggún hóbororé de asé añára milai loiyóre, Facebookor hóbor tui héen táarodde koumoré héen hoitó soódde háñsa, lekin no. Sairgán fañssán hóboror channeloré cúndor gorí saiyóre, hákikottán tulí loiyóre koumor muúntu aní de, honíkka eçé inkar gorí no fare fán. Toddóil maincé ze añáráre de asé attack goittó soór, hollaré hémmikka gorí báfibi, Kachin Pene, Kayab Pene, Chin Pene, Kayin Pene hoddin tui héçe asós, bana tui sinós, héen táarodde, tottú military maijjé héen hoilé montor tor matá háraf ói zargói de dekír. Ze military tor maa boinain maijjé Rohingya koumoré, hé military maijjé mora gonti deháile tottú kiyólla engorí guccá uçér? Eé? Añárar hotár mazé neke muke hoó. Toi iín military hodin tor maar ki óibo? Beci háti loiyé niki, naki Rohingya mokka olodde? Hontaráre tui attack gorí aiyédde? Ar Rohingya Salvation Army zoriya Arkan háli óiye, biyakkol. Kiyólla en hoilé de? 1942ot tará accíl né, 2012ot tará accíl né, Rengungor bútore tottú táiyore militarir baf daki tottú táka foredde. Rengungor baáre asé de ínottú toddóil baf dakiyore militarire táka noforettó. Ettáran gairot zuri nofaros tui. Bormar militari morer héng hoilé tottú bordac noóiye. Nizor Rohingya Salvation Armyre attack goríyore tui de asé zedún hotá cúru goijjós, koumor bazarot aiyóre. Bormar militari mora fottí din hoiyúm, tottú hondilla gaa zole saiyúm. Buijjós né? Ainda toddóil maincé añáráre attack gorí noaic. Buijjós né? Attack goitté bafis hémmikka saic. Rengungot boói táiyore tottú militari ador laadde. Genocide kur militari, híinoré añáráttu ador nolager. Híinoré honnót honnót Bormar kuna kunar mazé de asé kuñir baijja fán marer. Yían de asé fottí hóborottú uçí aileyó tottú biccác nolaibó. Ín de asé tor baf de, Bormar militari, yíanolla tui Rengungottú táiyore hóbor translate goródde hítararé de asé attack gorí aiyór. Ainda muúmikka kéyal goríbi, tor nam noloir.